sikwethemba njenga-Abrahama lo waphuma indlela angayadi kodwa wabamba kuthi yena lothinta kaphume uyayadi indlela sethembe wena Nkulunkulu. Sibonga kubambelela qinisa sadla sethu elukholweni lwethu Babe nasekukwethembeni Nkulunkulu wethu lomuhle. Sethembe wena imihla nemalanga, asivuswe nanamuhla ngelivi lakho, asiqiniswe ngelivi lakho leliphilako, kakuvuswe lithemba ekuphileni kwethu nenjabulo lephelele. Sikwenda mkhulu Babe etimeni tonke kubo bonke boNkulunkulu, sithi nguwe kuphela Jesu lovelana nathi. Yentiwa mkhulu Babe emhlabeni wonke, etiveni tonke, etimeni tonke. Siyabonga Baba wethu, site lomunye nguwe kuphela. Yentiwa mkhulu Nkosi manje naphakade egameni likaJesu Nkosi.